Kita dua orang dia bagaimana Assalamualaikum. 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 Halo. Siapa? Saya di luar. Ayo di dalam. Lu bisa nggak keluar? Ah, pintunya macet. Gua paksainnya, gua buka. Jangan, ambruk. Tunggu. Mau apa? Bawa uang banyak. Uang apa? Uang apa kayak keluar apa? Ya, kali ini gua sempet. Permisi, Buyut. Boleh. Panggil gua Buyut. Ntar lu jarah ke kuburan gua matiin. Gua bukan Buyut. Buset, gua dipanggil Buyut. Apa bedul ini rumahnya? Ini benar babi. Kalau ini bedul dia babi. Saya numpang tanya. Boleh, Pak. Apa betul ini rumahnya Pak Haji ya? Betul, Pak. Kalau nggak salah memang ini rumahnya Pak Haji. Ada sawan sih. Nah, temennya sawan dia pedom. Ya, iya. Ntar ya, sukuna baru kok saya. Gua kayak kaget. Semangat, semangat. Bila ingin melihat bencong seperti ayam, ada tamu bencong gua setrum mati lu. No, dia nginjek keramik, keramik kagak pecah kakinya belah. Bapak yang kemarin di sono, Nah, yang gimana? Yang jualan cilok nggak laku. Yang siapa namanya ya? Oh, Bapak belum kenalan? Iya. Ada dong. Oh, siapa namanya? Oh, saya? Iya. Ubul-ubul ele. Dibacanya bule. Bule. Apanya yang bule? Giginya. Belum kenal. Mau, belum. Mau kenalan? Enggak sudi. Ada apa? Oh, ini kenalan dulu. Siapa namanya? Jadi nama kamu bule? Iya. Mas Ali. Oh, Mas Ali. Anak jelambar kamu mesti nggak nanya. Ya, kadang tak kempes. Apa? Apa betul rumahnya ini Pak Haji? Oh, betul. Ada anaknya? Ada. Menganggapnya ya, sekarang siap gua. Yang tidur rasa gigi lu habis lu. Ya, ada orang ngecoprak dia tidur. Si Juleha kan anaknya? Bukan si Julihu. Benar Juleha. Juleha. Betul. Ada orangnya. Ada, Pak. Kasih tahu. Nggak ada, adanya tempe. Ada apa ini orang? Kasih tahu. Iya. Aku datang bertiga, Mas Abbas sama Mat Cambang Jago Jelambang. Ini Mas Ali. Mas Ali. Mas Abbas. Ono? Mat Cambang. Mas Cambang. Nih, Mas Dodo. Yang punya lubang 7 ditekap semua. Sisain satu. Itu buat dia tata titit. Siap. Jangan lama-lama gua kremus lu. Emang gua permen karet. Kremus gua kalau nggak nyelap di gigi lu gua gampangin. Mau ketemu? Iya. Bawa uang banyak. Gua nggak nanya, aduh kata gua. Nih, itu lo tangan gua begini aja ketolong. Bodo amat. Tangan gua begini aja. Oh, lu siapa? Mana? Ini. Ini Mas Abbas. Oh, silakan. Ini kalau nggak salah Mas Abbas. Saya kenal tukang tembang ya. Kan berapa duit ikan tembang? Ada diajak. Oh, ada Pak. Tolong dong sampaikan saya datang perlu sama Pak Haji Akub Baru berdua. berdua. Mas Ali, Mas Ali, Mas Abbas, Mas Abbas. Mas Cambang. Oke. Aki apa lu? Itu di depan saya. Dia emang gua aki bekas. Tolong kasih tahu. Satu lagi. Bang, sini. Bang Macam Bang. Sini Bang. Rupanya ini biangnya. Jadi gawat ini. Kalau gertak kempes. Campur racun. Kakak lepakan. Emang gua tikus bob. Ada apa, Pak? Begini Ki. Iya. Ya, aki, aki. Ya, ada apa, Pak? Saha ngeunana? Oh, Abri. Heeh. Nah, eta polisi. Saya, Heeh. bule. Abi nang umah. Begati. Eh, ngomong apa iki bocah? Mbeke nongkot wis mengkene. Eh, aja nopo-nopo karo aku. Aja mene-mene karo aku. Aku ora sudi punya mantu kayak kemarin. Bapak yang namanya Macambang. Saya macam bang. Saya baru tahu. Mau ketemu siapa? Saya mau ketemu Haji Ak. Ada lagi mau wirid. Apa benar ini imahne? Haji Ak Ya imahne. iki ora salah. Mun manjing merono mati urusannya. Ah, diam. Jangan main keroyokan. Woi, Apaan saya bang perempuan? Duit terus. Kok jadi mau ketemu? Saya Ke bentong tagal kunir ki. Arep diperkosa lo sih. Iya, dek nama meletek orang meletek tek peletek akan bedek. Wih, ngomong petak singkur motar sih. Wih, mana? Wih, telek sih. Ngomong apa? Oh, saya eta babaturan, babaturan, Muhun. babaturan. Nah, tak ngomong aja. Siapa Mang? Ada siapa? Ada tamu. Ada tamu. Kenapa nggak bilang Mang? Saya belum bilang, tapi dia ngomong amburadul, saya bingung. Ngomong apa? Ada Jawa, ada Sunda. Saha ieu, saha ieu marene ka dieu dieu. Saya bingung boro-boro marene ka dieu dieu. Kawannya Bang Haji kali. Mungkin ya orangnya. Saya eta eh. Saya Iya, pamajikan Bapak Haji. pamajikan. Kenapa tak bilang? Apanya tuh bilang? Kakinya ngobek koreng takut diinjek. Saya mau bilang. Bekas apa itu Mang? Saya baru tahu itu. Kok bilang aku aing. Bang Aing teh ngomong. Atuhnya udah nyodor duluan aing sieun. Bina Jakob. Ya, Kok polis? tuling gulis di ah enong loh. Nih, Saya mah yang muda. Saya mah baru setahun kawin sama saya. Iya. Makanya saya baru nanya. Alhamdulillah. Ini siapa ini? Ini yang namanya macam. Oh, Macambang. Saya baru kenal. Oh itu ponakannya Bang Haji. Ini si bule. Iya. Saya bayarin. Boleh. Eh, apaan kamu dibayarin? Emang gua monyet? Oh, bodoh. Saya bawa ke rumah saya kalau dikasih nih. Iya boleh boleh. Silakan. Tenang sama dia nih. Bawa gua ke rumah. Kalau nggak out-outan rumah lu gua acak-acak. Gua mau dibayar ini lagi gua haji ya aja. Gua mah yang penting duit nih. Iya, kalau saya dijual ntar Bapak Haji menangis. Ya, ada penting katanya Bu Haji. Oh, sama suami saya. Iya, saya ada penting sama Pak Haji. Ayah Pak Haji, ayah. Ayah, rewel. Ngomong apa aja yuk. Bang Haji. Babilang. Bang Haji. Ada tamu. Ntar saya bilangin ya, tungguin di sini. Eh, ngapain lu? Ngapain ntar gua bilang dulu. Haji. Ada siapa nih? Ada tamu Pak Haji. Katanya jauh. Siapa ya? Assalamualaikum, Pak Haji. Waalaikumsalam warahmatullahi Warahmatullahi wabarakatuh. Kalau mertua gua ini, ayo orang. Saya Pak Abbas. Iya. Saya Mas Ali Pak Haji. Dulu kenapa nggak dikasih duduk begitu? Bangunnya juga nggak ada. Ini tetamu Haji ini disuruh duduk begitu. Bagaimana mau duduk? Nggak ada. Oh, macam bang ya. Iya, Pak Haji. Sama si Abbas, si Ali. Ambil bangku ih. Ya dua, yang di loteng ngambil. Jadi ada perlu. Iya Pak Haji. Saya mau kemari sebenarnya dari bulan kemarin. Oh. Tapi baru kali ini saya sempat. Ada yang mau dibayarin. Oh iya. Ada yang saya mau bayarin Pak Haji. Iya. Gak apa-apa, Mat Cambang kan udah dikenal di Jelambar. Kalau saya sih ya namanya Wahyu orang tani. Jadi begini Pak Haji. Eh? Ambil air, air. Sama galon-galonnya bawa. Gerah lagi, maaf ya. Oh iya Pak Haji. Orang belum beli galon, Bang Haji. Ya gerah saya ini. Saya sangkutin deh Pak Haji kalau kelamaan. Waduh nyangkut bener. Nyangkut baju gua. Oh iya. Minum, minum. Mau minum? Soal pembicaraan jauh penting, penting kita minum ya. Ini waduh Pak Kunjo patah. Pak Kunjo patah. Sopan anak ini. Iya, iya. Iya Pak Haji. Ini perintah dari Wajib. Oh ini keponakan nih. Lebujang dia di saya. Oh udah sudah lama. Lama dapatnya dari hadiah kuaci. Gua beli kuaci ada lu di dalam bungkus. Gimana kok kocok-kocok jadi lu? Begitu. Iya. Minum. Go. Kira-kira mau ada pembebasan daerah sini? Begini Pak Haji, tujuan saya baik sama Pak Haji. Saya mendekatkan tali persaudaraan kepada Pak Haji. Bukan begitu, Mas Ali? Bagus. Bagus itu namanya. Bagus benar. Haji mau minum. Enggak, gua udah nggak haus. Haus nggak? Enggak, airnya dicampur apa kali itu? Di dalam gua tadi gua lihat. Saya dengar-dengar Pak Haji punya anak perempuan. Oh ada. Dua anak perempuan saya, satu si Mimi Lala, Oh, yang satu lagi? yang satu Julaiha. Itu yang saya dengar kabar burung yang bernama si Julaiha. Setiap kampung orang membicarakan si Julaiha. Oh iya, no. Kecantikannya, raut wajahnya, kebaikan, sopan santunnya si Julaiha. Betul memang Mat Cambang. Kemarin mau dilamar sama orang Curug tukang bakul. Tapi saya rasa rempan kayaknya. Oh. Karena nggak tahu kedudukannya, kakinya rada iyet. Jadi saya tolak Mat Cambang. Bagus Pak Haji. Si Julaiha orangnya cantik. Iya. Paras mukanya bagus. Anak saya memang karena bikinnya bari gembira saya. Ya. Tapi jangan dekat-dekat sama itu siapa itu? Ponakan. Oh ini si bule. Oh, jangan dekat-dekat sama dia. Tapi dia giginya udah dikikir. Iya. Belum? Mau makan? Mau. Ya, 1.000. Dagang itu mah. Oh jadi mau melamar Julaiha. Saya ingin melamar si Julaiha buat panti istri saya. Begini Mat Cambang. Saya ini sebagai orang tua.